Халӑх сывлӑхӗ, паллах, сиплев ҫурчӗсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернинчен килет. Республикӑри сыватмӑшра ҫӗнӗ томограф ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӗрӗслев витӗмне сиплеве лайӑхлатма, вӑхӑта перекетлеме май парать вӑл. Ҫӗнӗ йышши томографа Чӑваш Ене иртнӗ ҫул вӗҫӗнче илсе килнӗ. Медицина ӗҫченӗсем аппаратпа усӑ курма тата унпа ӗҫлеме темиҫе уйӑх вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен вӑл киввинчен чылай улшӑнса тӑрать. Ку магнитлӑ аппарат пирӗн патне килнӗ декабрь вӗҫӗнче модернизаци программипе. Ку аппарат ҫинче йывӑр веслӑ пациентсене тӗрӗслеме май пур. Тата пациентсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче врачпала пӗрле микрофон урлӑ тата кнопка урлӑ ҫыхӑну тытма май пур. Темиҫе органпа система тӗрӗслеме май пур. Чирсене малтанхи тапхӑртах тӗрӗслеме, диагностировать тума май пур. Клаустрофобипе чирлӗ, канӑҫсӑр ҫынсем тата ачасем те пӗр хӑрамасӑрах тӗрӗслев тухма пултарӗҫ. Ку вӑл аппаратӑн тепӗр паха енӗ. Эпӗ халь исследованинчен тухрӑм, хама питӗ лайӑх туятӑп. Мана выртас умӗн рентген-лаборант веҫех ӑнлантарса пачӗ, аппарат шавланине те каларӗ, вӑхӑт 15-20 хушши пынине те каларӗ. Вӑхӑт питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ, эп туймарӑм, ним те хӑрамалли ҫуккӑ. Врачсем ыйтаҫҫӗ хама мӗнле туйнипе туйманнине микрофон урлӑ. Эпӗ кӑмӑллӑ исследованипе. Телее, Галинӑн тӗрӗслев ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ҫӗнӗ хатӗр чир-чӗр пулсан ӑна малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Эппин, ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.